Salut Donald a deux Edmad et Tito Braise. Irio me son cas à honor da ziski da farda un drap poesustre Braise a Hunyamon. A ema on est Brest et qui chen place en guérine a mus qu'avait une an a effet gouest da zisquez diom. Ne diom d'avel clairvi. Salut. Salut. Degemer mar en magigin. Trugaredit. Ne sais-tu clairvi a hema au fond da glask farda en tom Hunyamon peta vezom. Et the saison quand pemzek gram a triugen bleut, quand gram a dawigen dour, 11 gram olen, pem gram gwell boulangeris, a goudé évident tourage, et voezon eus daouran antor 40 gram amande, pemzek gram a triugen sucre rousse, 40 gram a gantor sucre gwen. Male noe peta vogret noe laket tout debars Ya. hag meska. Ya. Mais depen kentan red vo lakad a gwell boulangeris en dour, evit ma rafe evel ar gwell fresk. A goude vo laket neuze an dour, a goude ar bleut. Red vo beur an tout bihan, evit lakad an olen, a goude an amande. A goude vo gred an toul, hag aze evit ar gwell arabat eve fe laket an olen hag ar gwell e kichen ma vez mesket ar gwell na raioket e labour neuze setu. Penez eo ezez e o prest pas eo stag pe... Ya, pa eo evel un toaz bara Bara, pe eze vo laket e gise. Estum ar farez. Tezo bremañ o c'hachuiñ aotregez war ar brezhoneg e Brest, nede. E oba a rez reistol rekipeo kegin e brezhoneg. Ya, kroen meus ur chalen YouTube evit ober rekipeo e brezhoneg. E gise o an doare evit deskik e ginan, met dive deski ar yez. Hag a rogan o tregez brezhoneg peus gret ur stumadur boulangerez. Ya, gren meus ar bak Micherel pastezerez a baraerez. A neuze goude pa meus tapet ar bak on et d'ober an aotrekez brezhoneg. Hag peta felfedit d'ober, peta ed ar aktrez evit poude marteze kendal da gegina e brezhoneg. Ya, marteze digor ar stal pastezerez pe blangerez e brezhoneg. Enfin, diouiezek d'amzon, ben kentan. Hag ive marteze kroui leor rekipeo e brezhoneg pe marteze diouiezek. Enfin, nous en keroaz. Pe bezezeus mignonnet da eul ya ar an mais ne gomzon ket brezhoneg. Mais neuze setu perak... Red e istit là, quoi. Ya, setu. Diom d'avel marteze ma zeo prestantoaz? Made, prest. Neuze redetelan an toaz eus ar pad. Lakad un tamm bleut. Et man ave fe stag. A goude, ledanan an toaz. Redeve fe ur c'harez, enfin un ir garezen kentor. Neuze laket vo bremañ an amande. Hag a vo troc'het e tammou bihan, enfin pe gant e ket plad an amande. Hop, e gise. A goude rede seri an toaz e gise. A goude ad lakad tamm bleut. A goude rede lakad an toaz evel ma vez lennet leor, enfin l'air ma eo bet serret aze. A goude e vo ad ledanet. Hag aze vo gret daou tour simple. A neuze evit ober tour simple. O ret ledanan betek m'ave fe ment ar vaz. Ret eve fe ar c'hornioù eve fe kareze kive. Hag aze evit an tour simple e vo gret e gise. Laket serret an toaz en
in an anteur ad seret egise, betek aze. A goude vez gret 3 ar même eustra. Vraiment, la ket vez ugen minuten ar regenerez. Endro, sais-tu. Le ya evit d'histoire ar c'hwingamant, ben ar film duz ar peus meus komprenen ne kez kler, e breiz eo andra anavezet kenan, me sanset eo bet krouet neue e 1130 triugen edouar nenez, gant unan eus ar vro, me drezi gwez, quoi. Ya, c'hwitet en doa ar rekipe, bez e oa en dra gant ar bleud, bez e oa nebeutoc'h a bleud eget an amont, bez e oa epad ar mare e gise, a neuze n'en doa ket c'hoant lak er boubelen ar pez en doa grit neuze laket en deus er forn Hag krouet ar c'hwingamant, Ya, quoi, c'est egise. sûr. A ben ar film o amat. Ya. En tamm, ya vel an tartatin, pe Ya, sortra o... Bon, da sta gant a sonje o prest. Ya. Jo, diom davet. An amant ne ket deuet da vez a regalet, non? En tammig me o esor evit labourat an toaz goude. Hag a ze e vo mesket an daou sukr assemblez. A perak sucrous. Me marteze eo ar sucrouz ar karamel gwellor e plas lakat bleud e vo gret gant ar sucre. Ah ya, zo ken dintan. Ah ya, Ya. ok. On a osenou penan eus ar c'hwingamant e oa an amant hag ar sucre, quoi. A goude, e vo gret ar memeustra eget ar vech kentan gant an amant e vo ledet. Lakat sucre. Ma de evit moan. A goude e vo serret. Ben ar fin eo toaz, amande, sucre. Toaz, amande, sucre. Ad laket sucre. Toaz. Hag a ze, pez a chom. sucre. Ne ket a chu, ne ket a chu. Hag a ze, ne ket string ma ne vez ket e chuet ar sucre. Hag a ze setu. Tu zo lakad ar c'hwingamant e barz ar plad. A goude e vez gret tresadennoù. A laket ar forn e pad 5 minuten a daouegen. Ret e vo gortoz an tammig e vefe klouar a raok debi. Santet ve an amant amañ. Ne, amant peus gwelet ne penaos e fardet ar c'hwingamant na drugarez da glervi. Tu zo klask ar gar mo peus oan, me o klask o divizator evit gwelet hag ar vo kenmat eget c'houman. Hag ma peus oan gouzout muioc'h ar pez a vegret gant glervi, kit var al lerien ar chadenn YouTube pe ar bajenn Facebook. Allez, ken a renta tro. Kenavo.